News Center as in Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang. Lunes po nganyan. Pet sa 20 sa bulan kan Enero 2025. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardel Abda Ingiba. Henot sa headlines sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Sarong parasira, gadaan, makalis na mabutod, mantang nagsisira sa kadagatan na sakop kan San Isidro, Puro, Legazpi City, kasubagong aga. Driver kan motorsiklo na imbuelto sa road crash sa Malilipot Albay, Kasubangi, gadan makalihis na makabangga sa kasabatan na van. National Irrigation Administration Bicol as an Irrigators Association sinugo na ni Congressman Didi Cabredo na gumibo ng sertifikasyon as in board resolution na magapatunay na urgent na pang-ipon na mairahay ang nadistrosong diki sa Busak, Saldibon, Albay. Kapitan kan Barangay Morera Ginubatan Albay nangapudan sa DPWH Bicol na sunodon ana inot na napagkasunduan para sa pagpapahiwas kan tinamposes sa indang barangay. Sa lado nasyonal, reprinting kan mga bagong balota maratsada sa Enero 22. 8 informants nagresibinin 1.6 milyon na reward sa PNP. DSWD inagad sa 4-piece beneficiaries na irehistro ang mga aki sa National ID System. Pagsaangat nin kaso kontra sa mga employer kanagada na OFW sa Kuwait, idadagos kan DMW. Sa ibang nasyon, tulong biyag na Israeli binuhi anak kan Hamas. Baretang Sports Philippine Team naghahanda na sa pagsabak sa Asian Winter Games sa masunod na bulan. Yan ang headlines kanya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa detalles kang bareta, gadaanan sarong parasira na pigutubudanan na butod mantang nagsisira kasubagong aga sa kadagatan na sakop kan San Isidro, Puro, Legazpi City. Sa pagipaghuron kan DCGB News kay Kagawad Ednel Saiko, maang alas 7 nin aga kan maghagad nin tabang ang agom kang biktima dahil sa natanaw na wara manin tawo ang piglulunadan kaining sibid-sibid sarong kilometro hali sa baybayon kan barangay. Sinabi ni Saiko na pigsasabing naulog ang pigagamit na sagwa ni Ariel Toledo, 39 anyos sa sinresidente ka na parehong barangay dahil para magbuntog man ni sa tubig alagad posibleng kinalambre ni kung kaya nabutod. Nakuha ang lawas kang biktima sa iraro mismo kan sa iyang pigagamit na sakayan na pandagat na wala na nimbuhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home CTAB. Basta si CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Gadan ang driver kan motorsiklo na imbuelto sa vehicular accident na nangyari sa Purok 5, Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Sigun sa informasyon na ipinaluwas kan Malilipot Municipal Police Station, poko mas o menos alas 7:30 Kasubangi, Enero 19 kan mangyari ang insidente. Imbuelto ang sarong van na pasiring sa Tabaco City asin motorsiklo na hali sa ibong na direksyon na pigmamaneho nin 30 anyos na lalaki na residente kan parehong barangay. Sa investigasyon kan mga otoridad, bigla na sanang nagbalyo nin lane ang motorsiklo dahilan para magsalpukan ang duwang bihikulo. Dinaraman tulos ang mga imbueltong persona. Sa pinakaharaning ospital, alagad deklaradong dead on arrival, ang driver kan motorsiklo kan attending physician. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world.
Sinugo ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo si Engineer Cloyd So ka National Irrigation Administration Bicol na gumibo ng sertifikasyon na magsasabing essential o importanteng marhay ang rehabilitasyon kan flood irrigation project sa 3rd Distrito kan Albay, partikular na ang irigasyon sa mga umahan sa uwas pulang giasin libon Albay, tanganing may sabay niya ini sa surat na ipapadala kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan asin Presidente Ferdinand Marcos Jr. tanganing hagadan na mapakaskas ang pag-irahay kan dike na may 140 milyon pesos na alokasyon ng pondo. Sa pagbisita ni Cabredo kasubagong aga sa barangay Busak kan Libon Albay, makusog ang sa iyang tugon sa mga Irrigators Association na magpasarin sa rong board resolution bilang patunay na urgent ang sa indang ipo na mairahayan na maabot sa 700 metros na dike na nadistroso ka ng minaging bagyong Christine na naging dahilan man para madanyaran asin day makapagtanom ng paroy sa 825 hektaryas ng kabasan sa tulong munisipyo. Siniguro man ni Cabredo na magibo siya ng pagi takaning matawan ng representasyon ng mga paraoma na apektado kay ni asin makapagtanom naman giraray. Sinabi pa ninda Kapitan Raul Serio kan Barangay Busak Libon Albay asin Kapitan Rick Berenya kan Barangay Mariag Libon na mantang nagalat sindanin aksyon kang gobyerno para mentas na makondukta sindanin sandbagging tanganing makapuo naman na magtanom ang mga paraoma sa nasabing munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nangapudan si Kapitan Reno Olaguer kan Barangay Morera Ginubatan Albay sa Department of Public Works and Highways Bicol na sunodon an enot na napagkasunduan na sukol kan gigibuho na pagpapahiwas kan tinampo sa saindang barangay. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Olaguer, sinabi niya dakulaan sa iyang kahaputan kung saan mapapaduman ang fondo na pig-alokar para sa 25 rosana. Ipinaliwanag ni Olaguer na kan Septembre 2024 kan magkaigwasindan in consultation sa barangay kaibahan ang mga personahes kan ahensya kung saan nagtugot ang mga residentes na maapektaran kan proyekto sa pagsasabing ang mga daga na pigtugdukan kan sa indang harong ang daga kan gobyerno, partikular na sa ampangan kan Bicol University Ginubatan Campus asin nagkapira sa nadigdi ang tatamaan kan expansion kan tinampo. Sinabi ni Olaguer na nakalihis na bulan kan sa giraray na magbisita sa iya ang kontraktor kan proyekto asin nagpapirmanin mga dokumento na nagsasabing dai pa napupunan ang patrabaho. Digdi dahil sa problema sa right of way na dai man pinirmahan kan kapitan dahil sa bako man ini an enot na napaghurunan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Nag-aksyonan 6-in-1 Corporation na pigreklamong poultry farm ka mga residentes kang Barangay Tambo, Ligaw City dahil sa infestasyon ka mga langaw sa saindang mga residensya. Sa pagpaghuron kan DCGB News sa Operations Manager na si Ulysses Lim, nakaabot sa saindang kaaraman ang reklamo ka mga residentes kang barangay kung kaya tulo sindang nagbugtak nin mga fly trap asin nag-spray ni mga chemical sa laog kan asin luwas kan sa indang mga pasilidad para mawara ang mga langaw. Ipinaliwanag ni Lim na ang pagdakol kan langaw dahilan sa sigidong pag-uran sa palibot. Sinabi ni Lim na bukas sinda sa pag-inspeksyon na haliman sa sanitasyon kan lokal na gobyerno kan Ligaw maging ang pagampang sa dialogo na ipapaapod kan sangguniang panglungsod, partikular na ang Committee on Environment na pinamamayuan ni Konsihal Ted Residilla. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Naghagad nin extension ang lokal na gobyerno kan Tabaco City sa Bureau of Fire Protection para sa Memorandum of Agreement kan pagproseso kan mga fire clearances kan mga ma-renew asin bagong aplikante kan mga negosyo sa syudad. Sigon kay Sarah Jowers, pamayokan Permit and Licensing Office, Enero 17, 2025, kan mapasoan na sabing kasunduan, kung kaya sa giraray na pighagad ninda, na maipadagos ini para man sa kagianan asin kumbinyensya kan mga matransaksyon sa saindang opisina.
Ipinaliwanag ni Jowers na sa irarom kan kasunduan sa saindang opisina, nagbabayad an sa indang mga kliyente para sa dokumentos na pigkukoa sa BFP. Asin sindaman ang nagre-remit kaini sa ahensya. Enot naman na nagsayuma ang BFP sa siring nakasunduan sa pagsasabing igwa naman sindanin sistema para mapadali ang pagbayad kan mga clearance fee sa paagi kan mga online payments. Sa iba Ang pa niya baretang itong ini hatod sa Indokan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Sa iba pa niya itong baretang lokal, pinunanakan Department of Foreign Affairs, Bicol, ang registration as in pre-evaluation kan ma-renew as in mako aning pasaporte sa Tabaco City. Ina ang pinag-anunsyo ni Eric Valeriano, pumayo kan City Tourism Office, makalihis na sa Giraray na paimbitaran ni Alkalde Crisel Lagman Luistro ang ahensya para mairani ang serbisyo sa publiko. Sinabi ni Valeriano na ang serbisyo kan DFA bukas sa publiko Lunes, sagod Biyernes alas 8 nin aga, sagod alas 5 nin hapon hanggang sa Pebrero 28, 2025. Makalis ka na sabing peryodo gigibun man ang encoding sa DFA portal poon sa Marso 1, sagod 21 asin isusunod naman ang passport processing asin release sa Hunyo 19. Ipinagiramdom ni Valeriano sa gabos ng mga interesado na ikomple ang mga kaipuan na dokumentos para madali man ang pagproseso kan sa indang pasaporte. Ang baretang ini hatod sa Indokan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sobra sa 10.3 milyon pesos ang kantidad nin illegal na droga ang nakumpiskar kan mga kapulisan kan Police Regional Office 5 sa laog sa nanin sarong semana. Sa weekly accomplishment report kan komandansya na ipinaluwas ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon poon kan Enero 13 sa Good 19, 2025 nagkasasindan nin 29 operasyon sa manlain-lain na parte kan rehiyon na nagresulta sa pagkakadako nin 37 persona. Nakumpiskar ninda ang sobra sa 13 gramo nin marijuana, asin sobra sa 1,500 na gramo nin shabu, na kabilugan na kantidad na sobra 10 milyones pesos. Siniguro man ni Dizon na magpapadagos ang sa indang kampanya, asin operasyon kontra illegal na droga sa Bicol Region. Mientras tanto, Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home Kidilets, chewable paracetamol in candy flavors. naitauna kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang sobra sa 1,000 o kaya sa sobra 1,700 na mga micro-entrepreneurs asin saradit na negosyante sa probinsya kan Masbate ang sobra sa 24.7 milyon pesos na seed capital fund sa irarom kan sa indang Sustainable Livelihood Program. Sa press release kan ahensya, ang kada benepisyaryo nakaresibi ng 10,000 sagkod 15,000 pesos asing katuyang kaining makapagtaon in oportunidad na mapahiwas ang mga negosyo arog kan sari-sari stores, pag-uuma, pagsisira, livestock trading asin food vending ka mga masbatenyo. Kaibanan sa mga benepisyaryo kang programa ang mga hali sa San Jacinto, San Fernando, Masbate City, Aroroy, Milagros, Palanas, Placer, Dimasalang, Katayngan, Esperanza, Uson, PUB Corpus, asin Kawayan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Magdonar ni dugo para sa mga pasyenteng nangangaipo. Ini ang pangapodan kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory sa publiko, kasabay kan ipinaluwas nindang schedule kan sa indang mobile blood donation activity ngunya na semana. Sigon kay Miss Nicole Anbejo, ang Donor Recruitment Officer kan BSL, SNRL, Enero 21, magkakaigwanin mobile blood donation sa Rural Health Unit kan Libon sa Albay, Enero 23, sa Barangay Karatagan, Piuduran, RHU Rapu-Rapu, RHU Matnito, asin Barangay Pineda, Pilar. Enero 24 naman sa RHU Rapu-Rapu, Bakon Sorsogon, RHU Bulan, Barangay Bagakay, Gubat asin Sunwest Foundation Incorporated sa Legazpi City, asin Enero 24 naman sa Zamora Memorial College sa Bakakay, Albay. Bagatugang primerong party po yan kasi ito yung Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini.
Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama.
Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bareta niya to sa Lado Nasyonal, inanunsyo kan Commission on Elections o COMELEC na pupuunan ninda ang pag-imprinta giraray ni mga balota sa Enero 22. Enot nang itinalaan niya na Enero 20 ang reprinting ka mga balota alaga di pinagkukutabang una ini. Pinundog ang COMELEC kan Enero 14 ang pag-imprinta ka mga balota na gagamiton sa 2025 elections kasunod kan pigluwas na Temporary Restraining Order o TRO kan Supreme Court kontra sa diskwalifikasyon kan nagapirang kandidato. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nadakula naging epekto kan desisyon na ini kan Korte Suprema sa timeline kan pagprint ninda nin official ballots na nasa 71 milyon. Sinabi ni Garcia na sa good Abril 14 sana ang timeline kan poll body sa pag-imprinta kan mga balota. Pagkatapos na ma-print ang 71 milyon na balota, maagi pa ang mga ini sa manual verification, tanganing ugidon sa formatting, color, sukol asin tabas. Nagresibi ang 8 informants nin 1.6 milyon pesos hali sa Philippine National Police o PNP bilang premyo o reward para sa pagtaonin impormasyon na nagresulta sa pagkakaaresto kan siyam na most wanted kriminal. Sigon sa PNP, naresibi kan informants ang sa indang premyo sa Camp Crame, Quezon City, kan Enero 16. Nagsulog nin maskara ang mga nakaresibi nin reward, tanganing mamantinir ang sa indang privacy asin kaligtasan. Imbuelto ang mga nadakop na kriminal sa magabat na mga kaso arog kan murder asin homicide, sigun kay PNP Director for Intelligence, Brigadier General West Raimundo Obinque. Nagpasalamat man nin marhay si PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa publiko sa indang tabang sa pagmantinir kan katrangkilohan sa komunidad. Yan tas tanto inagad kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na irehistro an sa indang mga aki na edad 0 hanggang 5 anyos sa Philippine Identification System o PhilSys. Sinabi ni 4Ps Director Gemma Gabuya na ang inisyatibong ini nagtataonin importansya sa pagkakuha ng identification kang gabos na 4Ps household members, lalo na ang para sa 0 to 5 years old na mga aki bilang proactive measure para mapagayon ang access sa importanteng programa kang gobyerno sa mga maabot na aldaw. Ini magsisiguro man na makukompleto ang rekisito sa programa kan kinakaipuhan para sa cash grants mantang nabawasan man ang mga nakakaulang sa identification asin ang hoben pang edad. Pwedeng maiparehistro para sa PhilSys sa mga barangay o barangay hall, malls, eskwelahan asin daycare center na pigdesignar bilang registration sites. Diretso ang pagsaangat nin kasong negligence kan Department of Migrant Workers o DMW kontra sa mga employer kan OFW sa Kuwait na pigsasabing nagadan dahil sa pagkasinghot nin coal smoke. Sigon kay DMW Secretary Hans Kakdak, pigahalat paninda ang resulta kan ginibong otopsiya sa bangkay kan OFW na si Jenny Alvarado. Alagad anuman ang maging resulta kan otopsiya, masaangat paman giraray nin kaso ang ahensya kontra sa amo ni Alvarado dahilan sa kapabayaan. Mientras na kan Enero 10, sala na bangkay ang naresibikan pamilya ni Alvarado kaya imbis na kamunduan, nasa lidahan ininin pagkadagit kan pamilya. Maabot sa sarong simana matapos ang insidente, naiuli man giraray ang tamang bangkay kan OFW. Dahilan digdi, pigiisipan man kan DMW na magsaangat nin kaso kontra sa courier o service provider na pigsasabing responsable sa salang repatriation kan bangkay kan OFW. Nagbilog ang Bureau of Customs sa BOC sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA nina K9 unit para madetect ang dakulang kantidad ng kwarta na babaloon na pasikretong iluwas ni nasyon kan mga pasahero. Sinabi ni BOC na iya District Collector Yasmin Mapa, inidelan sa pagdakol ka mga kaso nin pagpalusot
kan mga pasahero nin cash money paluluwas ni nasyon. Enot kini sarong babaeng Chinese national anadakop kan security sa final check na may darang bako deklaradong sobra sa 10,000 na US dollar. Piginsayo o training kan Philippine Coast Guard ang K9 unit asin ogidon ang gabos na parte kan terminal partikular na anaiya arrival asin departure areas. Nabiktima nin mahiwas na o mahiwasan na data breach ang National Bureau of Investigation o NBI. Sigon sa report kan Cybersecurity Group, Deep Web Connect kan Enero 19 sobra sa 45 milyon na datos. Ang NBI poon taon 2016 sagud taon 2024 ang nahack. Ang hacker na may alias na Zodiac Killer ang nagleak kan pigsasabing 3.6 GB kan sensitibong impormasyon, kaibahan ang bilog na pangaran, address transaction, ID asin contact information. Milyon-milyon na Pilipino ang pigsasabing posibleng apektado kaini. Mantang pigsusurat ang baretang ini daipang pahayag ang ahensya may kinaaraman digdi. Sa bareta niya sa ibang nasyon, pinunanakan Hamas ang pagkapalibre kan sa mga bihag matapos na naging epektibo na ang ceasefire sa pagultanan ni Dakan Israel. Ang tulong mga Israeli hostages na primerong parte sa 33 sa laog ni anom na simana, minidbid na sina Romy Gonen, Doron Stenbricher, asin Emily Damari. Tinon-over kan mga Hamas ang mga bihag sa mga tauhan kan Red Cross asin ini dinarana sa Israeli military sa Gaza. Piglalauman sa mga masunod na oras bubuhian man kan Israel ang mga bihag nindang Palestino. Sigon sa Red Cross, masilansikan asin baskog ang mga bihag. Nagselebrar man nin dakol na Israelis sa Tel Aviv matapos na palibrihon ang primerong batch na bihag kan mga Hamas. Baretang Sports, naghahanda na ang Philippine contingent para sa Asian Winter Games 2025. Nagigibuhon sa Pebrero 7 sa Good 14, 2025 sa China. Sigon kay Richard Lim, ang Chief de Mission kan Pilipinas para sa nasabing sports competition, 20 na atletang Pinoy ang masabak digdi. Gikan sa 20 na sporting events, mapapalaban ang mga ini sa anom na event. Supisyente na sigun kay Lim ang nasabing numero, lalo na tabako man tuod, nin marhay ang mga Pilipinong atleta sa pagkawat sa mga Winter Games o mga sporting events na pigigibo sa mga lugar na may mahibog na yelo. Sa ultimong aldaw kan Enero 2025, nakatalaan na maghali ang primerong batch kan mga Pinoy athletes, mantangan iba masunod na sana sa primerong simana kan Pebrero. Sinabi pa ni Lim, nabubukudon kan Philippine contingent ang opening ceremony sa Pebrero 7. Nagkapira sa mga kawat kung saan mapapalaban ang mga atletang Pinoy, iyo ang figure skating, skiing, curling asin iba pa. Mantang maski 20 atleta sana, o 20 atletang Pinoy sana ang malaban sa Asian Winter Games 2025, sinabi ni Lim na ini ang pinakadakulang team na ipapadarakan Pilipinas sa nasabing sporting event. Sangunyan na ihanda na ang mga dakol na pangangaipo kan mga atleta, arogan jacket, uniform, scarf asin iba pang kakaipuhan o kakaipuhanan bago sa na ang mismong kompetisyon o bako sana sa mismong kompetisyon kundi sa kabilugan kan pagtinirkan team sa nasabing lugar. Sa tuyang bereta sa Siyensas and Teknolohiya, Envision Glasses ang apod sa mga piglansar na imbensyon sa Netherlands para sa mga buta o wara ning pagiling. Sigon sa mga inventor kini sa paagikan Envision Glasses, posibleng makailing ang mga visually impaired person. Sa paagikan Envision Glasses, kung sulog ini, may kakayahan ining mag-scan nin surat asin maibalyo o mai-translate ang mga tataramon sa 60 lingwahe. Susugpa sa impormasyon, makakapag-recognisar ini nin pandok tanganing madali ang pakikisalamuha o pakikisalak sa sainda. Istorya na iiba. Sarong museo sa Florida ang matrayumpong makapagrehistro nin Guinness World Record
Matapos mapagtipon-tipon ang 478 katawo sulog ang dinosaur costume. Nadaog ninda ang dating record kan 252 katawong naka-dinosaur costume na nairehistro sa Los Angeles kan taong 2019. Kinumpirmar kan Guinness World Records na nalagpasan ninda ini dahil sa aktibong partisipasyon kan 468 participants. Nagpahayag nin pasasalamat ang museo sa mga nagpartisipar dahil sa isa na ini nagtaonin dalan para sa bagong record, kundi pati na nagtaonin kaugmahan asin inspirasyon sa komunidad. Flashback! Enero 20 kan taon 1872 o 1872 kan mangyari ang pag-alsa ka mga soldado sa arsenal ka mga Kastila sa Cavite. Ang pangyayaring ini ang naging dahilan para gadanon ang mga pading Filipino na sinda Father Mariano Gomez, Jose Burgos sa Jacinto Zamora na midbid bilang Gumborza. Ang bako mataryumpong pagkontra sa mga Kastila, ang pinagpartisiparan kan 200 na soldados kung sa inagugat ini sa pagtakras kan sa inang sweldo. Ang mga dugang na trabaho kan soldados, dahil naman pigbabayadan asin inapo dining polo y servisyo. Bagatugang inapang kabilugan kasato yung alas 12 mga bareta tinipon na sikinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangarang ka na katuwang niya to sa pagsurat kang barenta, Angel Mustasa, yon man sa News Base, sina Jenny Machiwalaran asin Mary Joy Jaresco. Lado teknikal, katuwang tajan si Kuya Jun Apolis, DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang IT. Hello kay Chan Christian Birrera, marinood to po. Siring man si Dina o kaya Pina Dizon Bernardo, marinood to tabi sa Indo, Gabos, sa istasyon kan DCGB from Mabini, Karamoran. Manilo watching si Karen Ala, si Deboy Mata, at saka si Joshua James Bino. At siyempre sa mga nagkataway po sa DCGB News Online Facebook page, sa mga nyaon po sa DCGB YouTube channel, sa DCGB Live app, at po siyempre sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Marlila. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Happy birthday giraray kay Pading Buddy Prieto. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB Bareta